พระคาถาบูชาพ่อแก่ 108 จบ ทั้งนี้ทั้งนั้นบทสวดพระคาถานี้ จะสัมฤทธิ์ผลบังเกิดความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นได้ ก็จะต้องประกอบไปด้วยความศรัทธาเป็นพื้นฐาน มีสมาธิเป็นกำลัง มีศีลเป็นเกราะกำบัง จึงจะยังให้สำเร็จดังมโนหมายได้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ukāsa imaṃ aggibāhupubbaṃ ahaṃ vandāmi. Ācariyaṃ sabbaseyyaṃ vinassanti. Siddhikāriya aparapajā imasmiṃ bhavantu me. Dutiyampi imaṃ aggibāhupubbaṃ ahaṃ vandāmi. Ācariyaṃ sabbaseyyaṃ vinassanti. Siddhikāriya aparapajā imasmiṃ bhavantu me. Tatiyampi imaṃ aggibāhupubbaṃ ahaṃ vandāmi. Ācariyaṃ sabbaseyyaṃ vinassanti. Siddhikāriya aparapajā imasmiṃ bhavantu me.